Yn mynnu ein sylwn ni nawr ynghylch y Defaid, mae un o fridiau cynhenid hynaf y Deyrnas Unedig y Suffolk. A'r hen ben ar ysgwyddau ifanc sy'n cadw cwmni mi nawr, Mr Thomas Griffiths, ti hir Sir Gar. Croeso ato ni, Thomas. Diolch yn fawr, Wynir. Sa'n gwybod ti hen ben, ond... Mi wyt ti'n sicr. Chi wedi bod yn cystadlu yn y Suffolk, y Wyneblaeth Caerlir dros y blynyddoedd. Ti'n gwybod beth ti'n chwilio amdano? Wel, mae bach o gest fi ar mynd nawr, fi'n credu, ond... Ti a'r teulu, chi wedi bod wrth i'r blynyddoedd? O ne'n, blynyddoedd mawr. Ers fi'n gallu cofio gwir gwir, ers dod i'r sioe, ers fi'n crwtni ifanc iawn, a lot o atgoffa melys i gwir yn y cylch yma. A na chwyd un watcho dad neu mam yn arddangos, neu dangos un am de. So, lot o gorion melys iawn, rhaid gweud. Ac yn y bryd yma, dyma un o'r dosbarthiadau cryfa o bosib yn dyfe. Y ddafad blwydd. Pawb eisiau ennill y dosbarth yma, yn dosef? O, dosbarth cryf iawn, a chwod, yn dilyn reoliadau blwta yngleni, mae'n hynod o bles i weld dosbarth o nifer a safon mor uchel de, gwir Wynir. Chwod, dosbarth cryf iawn iawn. Ond ddechrau hon fan hyn ar y pen? Dafad neilliol o dda. O'r lled ar pwer yn y blaen yna? A wedi troi mas yn arbennig fyd, rhaid gweud. Mae job ofnadw anodd ar beirniad Andrew Evans, Don Llys heddi, a wan y teg o fe. Fi'n siŵr dew e bennau rhyw ffordd. Wel, mae rhyw 70 o Defaid da fe gyd, mae'n gwybod beth mae chwilio amdano, mae'n siŵr. A mae wedi bod yn arddangos hefyd i hunan ers blynyddoedd, felly. Oeddi hen lawer jo ar y gêm, war y teg o fe. Dyn, byddwn ni'n meddwl wylo nawr am dafad cryf a cywir yn amlwg. Gyda tipyn bach o pwyslais ar fod i'n trafod yn ddade. Cefem cryf, digon o lled a cos llawn. Rynweddau pwysig iawn yn y bryd y Suffolk de. A beth arall nath ychwanegu yw bod yma'n cos ym mhob cornel, a mae hwnna yn bwysig unrhyw bryd. Unrhyw bryd, wrth gwrs ni, unrhyw bryd, mae sawl peth, mae rhaid i cael yn reit fe. Dannedd trad a teithau os o Defaid yn nhw, yn amlwg. Y sylfeini? Mae rhaid i nhw fod yn reit cyn i chi sy'n mynd ato unrhyw beth arall fe. Ond fi'n siŵr doi bennau. A'r sôn am gos ym pedwar cornel, fe mae hwnna'n golygu bod yr anifel yn sefyll yn sgwar, yn dwe? Ydych chi eisiau nhw sefyll yn gil, bod dwy gos yn agos i'w gilydd? Na, mae gwrdd lled yn bwysig iawn. Cos yn pob cornel, cos straight. A mae'n dangos fod anifel, pwer gyda'r anifel den sefyll yn sgwar. Sy'n byd yn wath na dwy gos yn y mas o'r un twrs. A rai gweud. Ond fel o'n i'n sôn yn gynharach, mae'n fryd un o'n brydiau cynhenid hynna ni yn y Deyrnas Unedig. Sut mae wedi parhau i ddylanwadu ein diadelloedd ni ar hyd yr oesoedd? Ar ddafad Suffolk, mae'n bryd neilliol o bwysig. A ni'n gweld ei pwysigrwydd i'n dylanwadu i'r byd commercial yn byd Defaid ni. Mae rai gweud, mae'n croesi'n dda gyda wahanol Defaid eraill, cynnyrchu o'n tew. A bryd poblogaidd iawn i'r ffermwyr Defaid hyd a lled wlad i defnyddio, mae rai gweud. A mae yn bryd, mae'r ŵyn yn tyfu'n gyflym iawn yn dod i bwysau mawr yn gyflym, yn gwmwys beth sy'n angen ar y farchnad. 100%. Fel wedych chi, un o'r pethau fwyaf bwysig ni'n edrych amdano yw tifiant, a wedyn ni'n pasio ymlaen wedyn i croesi i cynnyrchu o'n tew fe. Wel, diolch o galon i ti, Thomas. A mae'n harwen i trwy ran gyntaf dosbarth blwydd Suffolk, ac fydden nhw'n nôl yn hwyrach mlaen i weld pwy fydd y beirniad yn gosod yn y safle cyntaf yn hwyrach mlaen. Diolch. Croes yn ôl i chi at gylch y Defaid ac at gystadleuaeth y bwysig iawn, y ddafad flwydd Suffolk. A nawr, Thomas, fi'n gweud bod hon yn gystadleuaeth bwysig oherwydd o'r dosbarth yma y llynedd ddaeth prif bencampwraig y Sioe. Do, Wynir. Dosbarth cryf eto, a fel wedwch chi, mae'r gallu da'r Defaid mai mynd y holl ffordd ar y dimercher yn yr unt y bryd. A bydde Andrew Evans yn y beirniad yn se fe nawr yn, bydde fe'n cadw na ni yn gwti feddwl, bydde fe'n meddwl, mae eisiau fi nawr dewis yn ifel i cynrychioli'r bryd ar dimercher 3 gloch yn erbyn sawl bryd arall mae heddi. Felly... A fel mae'n digwydd, enillydd y prif bencampwriaeth y llynedd, Mr Arni o'r Flint. Fe sydd yn y safle cyntaf ail ar hyn o bryd. Pwy a oer? Na, war y teg fe.
doi ddafar yn hygoel fe, mae rhaid gweud, a mae wedi cael ei. Wel, mae wedi neud i. So, na, ware teg fe, bridwr ifanc, wedi cael lot o llwyddiant dros y blynydde re, mae rhaid gweud, a heddiannol iawn, eleni to yn cael y wobr goch fyna. A mae wrth i fod yn dweud. Wrth i fod, cynta a ail, ware teg fe. A wedyn hen ben wedyn arall ar ysgwyddau ifanc David Jones Frongoi, Ceredigion yn y trydydd a'r pedwerydd safle. Anhygoel yn dweud. Wrth gwrs, trydydd a'r pedwerydd, hen ben yn y gêm yma, gwyneb adnabyddus dros ben, rhaid gweud. Diolch yn fawr i ti, Thomas. Nawr fy'n i weld well, now then, this is coming an annual thing now, isn't it? I'll have to stay at home next year. But amazing, first and second. Yeah, chuffed a bit, yeah. And am I right to say that the father was quite successful here last year? Yeah, male champion last year, yeah. That's amazing. Oh yeah, and both homebred this year. Amazing. I can't believe it. And maybe a step closer now, doing a repeat of last year. You never Overall know. champion of the show. I know, it'd be nice. We'll see. Brilliant. Thank you. Da iawn. Cheers.